Manera bo por wak, un yeno total, mas di locual nos a expect. Ya, nos a expect hopi hende si en berdad, pero e ta hopi yen. Nos tin pa evalua e ora cu si e lugar ta carga asina hopi hende. Segun mi tin comprende, e ultimo ta na 2012, e no ta di nos si. Esun di nos ta mas di cu 15 aña cu Brazilian Flash a haci na Jola Feest. Anto pa nos ta mas cu 15 aña cu Brazilian Flash a organis'el. Sí, e ta uitverkocht, sold out, no tin mas ticket. Anto locual a pasa ta cu algun sponsors a parti carchi na ultimo ora, anto cual a trece cune cu hopi mayor a haci un apelacion na nos pa nos toch considera pa pone ticket extra na porta, pero esey nos ta bay evalua, anto nos ta bin cu un decision pronto riba esey. Nos a bin cu cuatro truck, nos a bin cu Dysfunctional y Wild One, cual ta carga e nomber di Aruba. Nos a bin cu tambe Psychotic, ta di Georgia. E dos promenan, Wild One y Dysfunctional, ta di Florida. Psychotic ta di Georgia y nos a bin cu Sheer Insanity, cu ta e Balashi truck. Esey ta di full di ariba na e di Alberta, Canada. Na inicio no, anto ora ora cu e horcan a dal a cuminsa pasa den isla di Caribe, el a haci un efecto den e area. Anto esei a pone ku mi ta kere nos ta yanda di awasero, ban krusa dede, awe el a komportá su mes, anke ta yobe den dia, ta daña e filter un tiki nos tin ku trechele, pero si e komportá su mes anochi i no kai mas, mi ta kere ta bai hasi e show ainda mihó. Bon ya, tur hende sa Balashi, e a karga e evento pa nos, nos ta hopi gradesido. Nos tin tambe Kooiman, nos tin Bright Bakery, nos tin Napa, nos tin D22, nos tin Aruba Bank, mi no kier lubida niun, mi kier VP Fuel, nos tin sponsornan chikito tambe manera Bon Mini Cargo, Quick Electrical, nos tin Guardian Group, mi bai wak si mi ta lubida niun pero nos tin Johnson Supermarket, anyhow un cantidad di sponsor cu si a kere den e evento y nos ta hopi agradecido na dje. King Ocean Line cu a duna nos un super tarifa cu tambe regla mucha. Mi no por olbida Gobierno di Aruba. Danki na Gobierno di Aruba cu a coopera en grandi cu nos. Nan ta mira e importancia di e evento aki, e ta un evento familiar. Tanto Ministernan di Turismo, di Deporte, di Husticia, anyhow tur full Gobierno a coopera cu nos pa haci e evento aki un exitoso total.